Aw, tu vekin CCRC online CNO CNDF hrangah sumholnak ah tel thei ve dingin caan ṭha in petu Pathian hmin ka thangṭhat ih, ṭuanvo neitu zate par khalah lungawi thu ka sim. Cuihsin ramsung ihsin in hruaitu DSA, GS tla in telpi tikah thau sinsin tuyan hi ih danglam zet a si tiah kei ka hrangah cun ka ruat ve ih, ka tha tho ngaingai ti kha hmaisa ka run sim duh. Tuihni ah sawm duh le sim duh ka neihmi cu si. Kan CNO CNDF pi hi a dai men lo ti kha ka sim duh ih, ramleng khan sumpai kan khong rero, kan hawl rero. Tuihni khalah screen ah lang lo hmansehla, ka ruangah inn tinah in vahsaktu kan palai pawl tampi an um. An vak rero. Tuikum sungih khon dingmi kan timi tla kan khong thluh so nain, tu vekin Falam mi le sa, kan Falam ram, kan Falam mi le sa, kan Falam hnahthlak in hmuhsuamnak kan ton tikah mipi in in khong sal uh in ti ruangah kan khong salmi um, kan khon salmi si. Curuangah sangka kaupi in rak awm hram uh timi kha hmaisa ka run sawm duh. Sumpai khal tuyan ih online in zohtu pawl hi in pe ringringtu, rak ṭang ringtu nan si, thathlah thei kan si lo, kan ṭang hrih pei. Tampi rak thun uh. Hmaisa ka thu ah a vung sau zik ih ka hung luh ka sim duhmi hi ziang si ti le, Hamas pawl in Israel ram an sim tikah ih an sim kha kan thei cio ko. Ziangtluk in ha Israel ram in siatnak a ton. Minung 1000 tlun lai thah an tong. An naute pawl zianghman ih thei lo, nauhlumnak ih an hlummi an hngawng tan in an nunau pawl sualpi an tong. An sualpi nawk, an sualpi hman duh tawk lo in an pawh tiar tiang in an hlep ih bawhlung vekin an sit ti hi ca ka rak siar. An nunrawng zia hi men lo si. Cumi ah ziang a cang. Hmun tin ih ram tin ih, hmun tin ram tin ih a thlengmi Israel pawl an ram ah an tlung a si. Ralkap ṭuan dingin thawkah England tla cu fate pahnih kum naute mi si. An ram hrangah nupi fate tan in si an tlun vangvang men. Cun pakhat tla cu kum 50 Lisik ah tang BBC News ah tla kan duh le nan rak zoh leh thei, hawl leh uhla. Kum 50 ka si in let khan lo ti. Rawl suangtu tal ah in duh lo maw si a ti. An khua le ram an duhdawt zia. Tuihni ah kan Falam mi le sa, kan Falam in hmuhsuam nautat kan ton tikah kan to men ding maw? Ṭih hrut in kan tlan duamdo men ding maw? Mipa pawl, kan pipu san ihsin mi ralṭha hnam kan si, mi ralṭha phun kan si. Zohman ṭih nei lo, mirang khal do ngam in hmuhsuamtu cu hmuhsuam duh lomi kan si. Kum 16 tlun ihsin miphun ralkap awtu rak simi kan si. Kan khua le kan ram kilhim dingah cumi hi kan cing mang sal pei. Mizoram tlan in ning tlangval ṭha ṭha rak tlung sal uh. Israel pawl in an ram an tundin sal ih tuihni hmuhsuam an ton ih an ṭan vekin rak tlung sal uh. CNDF ah rak lut uh. Fala ṭha ṭha, tlangval ṭha ṭha tampi kan lo nei. Kan ṭang ding. Ramleng kan thlennak ihsi khalin kan neih kan siah, kan sumpai tui hlanah kan cawl thei thlanghlang ding kan ti. Tuihni ah hivek kan tong. Kan ṭang sinsin hram pei. Kutza kan san pei. Pathian nih kan in pekmi kan khua le kan ram kilhim dingin CNO, CNDF pi pawpi vekin huk dumdawn kirsal kan duh maw? Kirsal zaang kan duh a si ahcun kan sum kan pai, kan neih kan siah napin kan suah sinsin ding, pe ding kan si. Pawpi a huk dumdo tikah ririt kiaukiau pawl meikhup in an tlan hlo thluh bangin kan thazaang a cak ahcun zianghman in kham thei lo ding. Cumi dingin mipi zaten ṭuanvo kan nei si. Falam hnahthlak zaten ṭuanvo kan nei. Kan ninghan, kan riahsiatnak, kan ṭahnak hi thazaang ah kan la thiam pei. Thazaang ah kan cangter pei. Kan ṭhanah chuk, CNO, CNDF ṭhanah chuk an lak lai ah lungto in kan deng men ti kha. Hmuhsuamnak ṭongkam so kho. Meithal hman kah tlak an si lo ti vek thawn a bang aw si. Kawl ralhrang vanzam 1000 tlun ih Bom 1000 tlun ih an thlakmi hman ṭih lo ih Falampi rak latu CNO, CNDF, CNO, CNDF in zoso a ṭih. Kan u le kan nau tiah ral vekin an zoh lo. Kan mang hmanah hi vekin in tuah siang lo ding, in tuah lo ding. Kan mang hmanah kan ruat ban lo, hi vekin in tuah ding cu tiah an timi si. CNA kha target ah an zoh dah lo. Unau vekin si an zoh rang. Tuihni khalah remawknak lamzin kan hawl ṭul. Tuvek caan ṭha hi Pathian in Chin miphun hi in pek ding ka zum nem nawn lo. Tuvek ah kan rem aw lo asile, Galati sung in sim bangin, duhdawtnak nei loin, nanmah le nanmah ramsa bangin nan keu aw, nan deh aw, nan that aw asile, ralring uh, nan siatral ṭheh ding a ti. Curuangah hruaitu zate, Chin miphun hruaitu zate, thuaithlak in duhdawtnak thawn lamzin tla kan hawl a ṭul. Kut awk zom aw in hi ralhrang a thawk ahcun ralhrang tla kan do tlang nain hi Min Aung Hlaing ralhrang kan domi lamzin ihsin pial in kanmah le kanmah ti awknak lamzin ih kan fehmi thuhrampi pawl hi zohṭhat sal in lamzin dik ah kan kir a ṭul si. Cuah mino ṭha ṭha CNO, CNDF ih rak lut ih rak suak zomi pawl tla kir sal ṭheh uh. Israel pawl tuihni ah ralkap cawl zo pawl an kir ṭheh si. Hamas pawl tu na takin an nuai. An to men thei lo, an miphun hrangah. Rak suak zo pawl kir ṭheh uh, lut ṭheh uh. Kan khua le kan ram kim hlim dingah kan miphun kan pengpi in hmuhsuam kan tuar a si. Kan ningnak, kan ṭahnak, kan mitthli thazaang ah kan la thiam sal pei. Inn tin kan lo pal tikah, kan vah kan toih tikah, sangka in rak awt hram uh, nan zan rak san hram uh. Pathian in ram nuam in thlenternak hi himi ruangah a si. Pathian in ram ṭha u le nau bawm thei dingah kan miphunpi bawm theitu ding ih in thlenternak hi himi ruangah a si. Ziangzat na pek zo? Ziangzat kan pek zo? To men thei kan si lo. Kan ken thei lo dingmi, vancung ram ih kan ken thei lo dingmi thil le ri ah hah in tirhfak in um loin kan miphunpi a rilrawngmi kan miphunpi tutdinnak hrangah thungaithlak in kan ṭang pei timi hi ka run sawm duh. Tuihni ah hruaitu ṭha ṭha kan nei, kan lungawi. Pathian lo thluasuah seh. In hruaitu ṭuanvo dang kan zemmi kan hruaitu zate hrang khalah thlacamnak thawn kan kir sal ding. Pawpi bangin huk dumdo ih kir kan duh maw? Kan neih kan siah, kan san ah cun cang thei si. 10 million project, thla ka cam ih kei tla cu 10 million project si. Ka hna sungah a rung langmi. Pathian in 1 million a mal tuk, 10 million seh. Tuikum sung 2026 sungah 10 million ngah ding kan zuam ding. Zumnak thawn kan feh ding. Kan khua le kan ram kan tung ding ding. Chin ram ah zalennak diktak feh thei dingin kan zuam ding. CNO, CNDF an khua sau hram seh. Ngahpi in kan bawm ding, kan ṭanpi ding. Tu ih hnakin let in thazaang kan suah ke. Pathian a rak ngaitu zate hnenah siseh, kan CNO, CNDF parah Pathian thluasuahnak peksak hram seh. Ka lungawi, awle.